Ya estamos de vuelta de la publicidad en Conexión Rioja y hoy les vamos a contar la previsión del tiempo. Lo haremos a través del teléfono porque nuestro compañero José Calvo no podía estar hoy con nosotros aquí en plató. José, ¿qué tal? Buenas tardes. Buenas tardes, Víctor. ¿Cómo estás? Pues bien, hoy te echo de menos, José. Bueno, pero no vamos a cambiar mucho en las previsiones, ¿eh? No vamos, porque ya ves que la primavera se ha instalado con nosotros con toda la fuerza del mundo y así vamos a seguir. Bueno, entonces, ¿qué podemos esperar para este fin de semana? Pues nada, seguimos con estabilidad en capas altas, seguimos con anticiclones en superficie, bajas altas presiones, lo cual quiere decir estabilidad, tiempo tranquilo. La única variación que va a haber es en los vientos. Hasta ahora ha estado soplando cierto débil y a partir de hoy y mañana va a empezar ya a soplar vientos del este. Los vientos del este aportan un poquito más de humedad, así que por las mañanas podemos tener alguna bruma, alguna neblina y también puede desarrollarse algo de nubosidad, sobre todo de evolución, estos cumulonimbos que aparecen en zonas de montaña, pero el ambiente va a ser primaveral, con cielos poco nubosos, temperaturas máximas en valores similares, en torno a los 20, 22 grados en el valle, y eso sí, cuidado con las mañanas, que seguirán siendo fresquitas, con algunas heladas débiles, y a esperar a ver si se cumplen los cambios que parece que aparecerían ya de cara a la semana que viene, con la llegada de un poquito de aire más frío, incluso algunas precipitaciones. A ver si tenemos suerte y las lluvias llegan de nuevo a La Rioja. Bueno, pues a ver si vemos llover, que tan importante es para el campo y para la agricultura de nuestra comunidad. Pues José, gracias. Disfrutaremos del fin de semana y te esperamos el jueves que viene aquí. Pues la semana que viene nos vemos y a ver si ya traemos noticias mejores de lluvias y nieves. Pues esperaremos con ansiedad tus predicciones para la semana que viene. Hasta luego, compañero. Adiós, Víctor, adiós.